Waimaw Maina ASEAN hpyen yen dabang gaw August shata 17 ya shani kawn, August shata htum du hkra, numdaw kalang bai lockdown jahkrat na lam, dabang masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. COVID-19 ana zinli kap ra nga ai aten re majaw, Maina hpyen yen kata COVID-19 ninghkap komiti kawn, dawdan da ai hte maren lockdown ten, dabang masha ni a ra ahkyak ai malu masha rung rai ni hpe mari na matu, bat 1 ya shani hte 4 ya shani, pru mari na masat da ai re lam dabang up ya na zawn tsun ai. Maina RC hpyen yen dabang hta e anhte shanu nga ai hpyen yen ni hte seng nna, anhte COVID-19 komiti ni a rep gawp tara hpe e anhte bat 2 hta kalang mi dinglik yu nna jahkrat ai lam ni nga ai hku re, dai hta e anhte ya 15 shana bawng ban ai hta mung, anhte matut nna mung shata htum du hkra, mi na hte maren rep gawp naw hkan sa na matu lachyum lajang da ga ai. Grau nna anhte hpyen yen masha ni n pru n mai rai nga ai, gat sa na matu, bat 1 ya rau 4 ya shani 2 ya pru na ahkang jaw da ai hku re. Hpyen yen ni hta grau nna yak hkak ai ngu na gaw, ya ten gaw COVID ana hpe dang lu na grau nna n-gun rawng ai malu masha dai ahkyak re lam hpe e tsun dan mayu hku re. Sumtsan de na wa ai hpyen yen mung masha ni, hpyen yen dabang kata shang wa na marai hkum shagu gaw, 14 ya quarantine hkam la ngut ai hpang she, dabang kata shang na ahkang jaw na re hpe mung chye lu ai. Dabang shinggan de pru nna, kanbau magam bungli yi sun hkauna sa galaw na mahkrun lam ni yak nga ai hte, lai wa sai August shata praw 5 ya shani du hkra, mu jep ai COVID-19 positive masha, marai 6 kaw na marai manga gaw mai sai sai rai nna, ngam ai marai langai gaw Waimaw quarantine center kaw CC gawn lajang hkam la nga ai re lam chye lu ai.